En HICOF tenemos un lema que es: la ciencia es un derecho, no un privilegio. Por eso es que nos gusta compartir todo lo que estamos haciendo actualmente, y de ahí nació como esta iniciativa de poder compartir con personas que no tienen acceso a esta información. Es decir, ¿con qué personas no pudieran venir aquí? Pues personas que están detrás de los muros. ¿Y quiénes son estas personas? Pues accedemos a las casas hogares de aquí de la Bahía de Banderas, y también con las mujeres privadas de Estado. En HICOF